Зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ. Комкоммӕ эфир информацион рауагъд «Абон», студийы Гӕбӕраты Ирина. Райдиан уал цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Ӕрыздӕхтысты сӕ райгуырӕн бӕстӕм. Гуырдзыстоны ахӕстӕттӕй сӕрибар ӕрцыдысты не мбӕстӕгтӕй цыппар лӕппуйы. Фӕкарздӕр уыдзӕнис фӕндаджы змӕлды уагӕвӕрд халыны фӕдыл административон ӕмӕ уголовон бӕрндзинад. Фарстыл уынаффӕ цыд хицауады радон рабадты дӕр. Ис нын фӕндтӕ, фӕлӕ ӕмбӕлынц проблемӕтыл дӕр. Цы тыхсын кӕны Убиаты хъӕуы цӕрӕг фермер Багаты Хсары? Абон райсомӕй нӕ горӕты театралон фӕзуаты ӕрӕмбырд бирӕ адӕм. Уыдон ардӕм ӕрбацыдысты ныр 12 азы Гуырдзыстоны ахӕстӕтты мӕнгаххосӕгтӕм гӕсгӕ чи фӕбадт ӕмӕ кӕй ссӕрибар кодтой, уыцы лӕппутыл фембӕлынмӕ. Ацы фарст ӕппыныдзух уыдис нӕ республикӕйы президенты Бибылты Леониды хъусдарды бын. Уымӕй размӕ уый йӕ барамындмӕ гӕсгӕ нӕ ахӕстоны ссӕрибар кодта Гуырдзыстоны ӕмбӕстаджы. Ахст лӕппуты фарстыл тӕрхон цыдис женеваг дискусситӕ ӕмӕ нӕ фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министрады алыгъуызон фембӕлдтыты. Ацы хъуыддаджы нын стыр ххуыс бакодтой нӕ абхазаг хӕлӕрттӕ дӕр. Нӕ дыууӕ бӕстӕты президентты бадзырдты фӕстиуӕгӕн Абхазы ахӕстӕттӕй сӕрибар ӕрцыдис Гуырдзыстоны ӕмбӕстӕгтӕй цалдӕр. Дӕргъвӕтин уыд сӕ фӕндаг фӕстӕмӕ. Афтӕ зӕгъӕн ис, Гуырдзыстоны ахӕстӕттӕй не мбӕстӕгтӕй кӕй ссӕрибар кодтой, уыдон тыххӕй. Уыдоныл абон стыр цинимӕ ӕмбӕлдысты нӕ горӕты театралон фӕзуаты сӕ хиуӕттӕ, зонгӕтӕ ӕмӕ нӕ иннӕ ӕмбӕстӕгтӕ. Раст зӕгъгӕйӕ, адӕймаджы уырнгӕ дӕр нал кӕны, 11 азы зындоны фӕбадыны фӕстӕ нӕ лӕппутӕ фӕстӕмӕ ӕрыздӕхдзысты, уый. Уал азы фӕстӕ бирӕ хъизӕмӕрттӕ бафӕразгӕйӕ, сӕ бинонтыл сӕрыгасӕй сӕмбӕлдысты Зассеты Георги, Коцты Иосиф, Уалыты Георги ӕмӕ Борис Турашвили. Знон фӕссихор не мбӕстӕгтӕ фехъуыстой, кӕй сӕ ссӕрибар кодтой ӕмӕ абон кӕй ӕрцӕудзысты Хуссар Ирыстонмӕ. Театралон фӕзуаты райсомӕй ӕмбырд кӕнын райдыдтой адӕм, уӕлдайдӕр та сӕ ныййарджытӕ ӕмӕ сӕ ввахс адӕм. Я вас всех благодарю за поддержку, за все 11 долгих лет, которые мы провели в ужасной обстановке, в ожидании. Каждый день, каждый час. Это было очень трудно, это был большой трудный путь. Всем вам огромное спасибо, мои любимые, моя страна, мои люди, мои соседи, мои близкие, друзья моего сына. Кӕд ӕмӕ боныгъӕд фӕивта, къӕвда уарын райдыдта, уӕддӕр адӕм нӕ пырх сты ӕмӕ ӕнӕрхъӕцӕй ӕнхъӕлмӕ кастысты нӕ лӕппуты фӕзындмӕ. Ам уыдысты уыдонӕн се ввахс адӕм, ӕмгӕрттӕ, сыхӕгтӕ ӕмӕ сын ацы азты сӕ зындзинадыл чи маст кодта, уыцы бынтон ӕцӕгӕлон адӕм. Сегодняшнее событие для нас является знаковым, так как этому дню способствовала огромная работа наших ведомств, министерств, которые участвуют в женевских дискуссиях. Это большая радость как и близких этих людей, так и всего народа Югостинского. 11 лет мы все вместе ждали этого. Очень довольны этим решением, что наконец-то этот день состоялся. Гога Георгий Засеев, он был моим любимым учеником. Я ночами о нем вспоминала и думала: Господи, Гога, вечность должен просидеть в тюрьме. Я не могу. Гога был очень-очень хорошим мальчиком. Учился он очень хорошо. Мечтал там, не знаю, а сейчас я очень рада просто, очень рада, что я родина. Ахст Ахст адӕмы баивыны процесс уыд дӕргъвӕтин ӕмӕ ӕндыгъд, фӕстаг сахаты онг дӕр дызӕрдыггаг уыд, Гуырдзыстоны фарс йӕ ныхасы хицау разындзӕн, уый. Уыцы дызӕрдыгдзинад айсӕфт, Хуссар Ирыстоны хицауады минӕвӕрттӕм нӕ республикӕйы ӕддагон-политикон ведомствӕйы сӕргълӕууӕг Цхуырбаты Казбулаты сӕргълӕудӕй Абхаз ӕмӕ Гуырдзыстоны хсӕн арӕныл не мбӕстӕгтӕ лӕвӕрд куы ӕрцыдысты, уӕд. Ахст лӕппутыл фембӕлыны процедурӕйы ма хайад райстой Хуссар Ирыстоны минӕвар Абхазы Республикӕйы Боциты Олег ӕмӕ Абхазы Республикӕйы официалон минӕвӕрттӕ. Сӕрибаргонд ӕрцыдысты Гуырдзыстоны ӕмбӕстӕгтӕй Хуссар Ирыстон ӕмӕ Абхазы ахӕстӕттӕ чи бадт, уыдонӕй цалдӕр. Ахст лӕппутӕ ӕртӕ, Зассеты Георги, Коцты Иосиф ӕмӕ Уалыты Георгийӕн 2005-ӕм азы ӕрцыд цӕрӕнбонтӕм ахӕстоны фӕбадыны тӕрхон. Уыдон мӕнгӕй аххосджын кодтой 2005-ӕм азы Гуырдзыстоны горӕт Гуры террористон акт саразыны хъуыддаджы. Турашвили Барисӕн дӕр стӕрхон кодтой дӕргъвӕтин рӕстӕджы ахӕстоны фӕбадыны ӕмгъуыд. Уый дӕр мӕнгӕй аххосджын цыдис Гуырдзыстоны парламенты депутаты адавыны хъуыддаджы. Ахст адӕм баивд ӕрцыдысты Гуырдзыстоны Республикӕйы ӕмбӕстӕгтӕй Абхаз ӕмӕ Хуссар Ирыстоны ахӕстӕтты чи бадтис, уыдоныл. Абхазы Республикӕимӕ ӕмгуысткӕнынад ӕмӕ Женеваг дискусситы форматты цы бадзырдтӕ уагъд цыд, уыдонмӕ гӕсгӕ. Хицӕн бадзырдтӕ ма уагъд ӕрцыдысты Хуссар Ирыстоны президент Тыбылты Леонид ӕмӕ Абхазы Республикӕйы президент Рауль Хаджимбайы хсӕн. Событие в истории Республики Южная Осетия, знаменательное событие в истории взаимоотношений Республики Южная Осетия и Республики Абхазия. Сегодня у нас произошел трехсторонний обмен заключенными. Президенты трех стран подписали соответствующие указы о помиловании. Это мероприятие стало возможным. Скажу о предыстории данного вопроса. И Республика Южная Осетия неоднократно выступала с инициативой подобный обмен произвести. Данное предложение озвучивалось в ходе женевских дискуссий неоднократно. Признаю, что у нас были разговоры на эту тему в кулуарных беседах, в том числе с представителями делегации Грузии в Женеве. И благодаря многим действиям, которые были сделаны за это время, сегодняшнее мероприятие состоялось. Когда мы вышли на финишный этап этого мероприятия, было соответствующее обращение президенту Республики Абхазия. Рауль Джумкович проявил наиконструктивнейший подход в этом вопросе. Он сразу удовлетворил просьбу президента Республики Южная Осетия и в рамках договора о дружбе и сотрудничестве, который есть между нашими странами, это мероприятие получило свою реализацию. Большую благодарность выражаем руководству Республики Абхазия, всему народу Республики Абхазия, которые из года в год показывают не только сохранение уровня взаимоотношений между нашими странами, но и наращивание этих взаимоотношений. И сегодняшние события – это тому подтверждение. Действительно, это и в частности и заслуга и достаточно деликатных переговоров в Женеве. Вот, началось оттуда. Вот, и, к счастью, это процесс завершился. Ребята возвращаются на родину. Южной Осетии, наши братья. Вот. И после обращения президента Южной Осетии господина Тибилова к нашему президенту был положительный ответ. И вот получилось то, что вот мы всего ждали, все готовили. Я думаю, что это хороший результат. Так что ребята вернулись на родину, к себе домой. Я думаю, что это прекрасный пример, где мы можем прагматично сотрудничать. Адӕмӕй бирӕтӕ нӕ урӕдтой сӕ цины цӕссыгтӕ. Лӕппутӕ сӕхӕдӕг дӕр уыдысты ӕфсӕрмдзаст. Ӕмӕ 11 азы ахӕстоны фӕбадыны фӕстӕ сӕ бон нӕ уыд бузныджы ныхӕстӕ зӕгъын. Уӕлдайдӕр куы федтой, цас адӕм сыл ӕмбӕлд, уӕд. Сӕдӕгай адӕймӕгтӕ ӕрӕмбырд сты, лӕппутӕ сӕ чысыл микроавтобусыл ӕрцыдысты уӕлварс. Традицимӕ гӕсгӕ сыл ӕмбӕлдысты ирон ӕгъдаумӕ гӕсгӕ ӕртӕ уӕлибых ӕмӕ бӕгӕныйы кӕхцимӕ. خشالا قیمات فنا شما مرترز دخت مرتافتو و ما سنی اشتغل نود استشتای کابل ابو سنی یارشیگن ایرستون انزل یارشیکنی و در هری ما نشیکن و مشاخص و شما دوره سنی یارشرا ابیاد آرفیا آبان نکوش نبوده بافته او در خشاوراتت نه نیجینات آرفیا شرم باید ایرستون زخل شرش بافته و شما تندونه وراتت. Гуырдзыстоны ахӕстӕттӕй чи ссӕрибар, уыцы цыппар лӕппуйы се ввахс адӕмимӕ йӕхимӕ райста президент Тыбылты Леонид. Сӕрибаргонд чи рцыд, уыцы лӕппуты абон йӕхимӕ райста президент Тыбылты Леонид. Нӕ паддзахады сӕргълӕг йӕхӕдӕг стыр хайад иста сӕ ссӕрибар кӕныны хъуыддаджы. Президенты ныхӕстӕм гӕсгӕ, сӕхи ӕмӕ се ввахс адӕмы циндзинад дих кӕнынц Хуссар Ирыстоны ӕппӕт адӕм дӕр. Паддзахады сӕргълӕг сӕрмагонд бузныг загъта нӕ республикӕйы фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министрадӕн ӕмӕ ахст адӕмы баивыны процессы хайад чи иста, уыдонӕн, уыцы нымӕцы ӕнӕхицауадон организацитӕн дӕр. Мӕнӕ сымах куыд цин кӕнут, уӕ хъӕбултӕ нӕ къухы кӕй бафтыдысты, афтӕ хицауады кусӕг адӕм дӕр, нӕ хицауады къухдариуӕггӕнджытӕ дӕр цин кӕнут. Цин кӕнӕм ӕвзӕр хъуыддагыл кӕсы нӕ къухы бафтыдис. Цин кӕнӕм ӕмӕ ӕуд цин кӕнӕм ӕмӕ ныхас загътам ӕмӕ уыцы ныхас кӕй сӕххӕст кодтам. Мӕ мӕхи фӕнды зӕгъын гас ссӕут нӕ лӕппутӕ. Гас ссӕут уӕ хӕдзӕрттӕм, гас ссӕут уӕ зӕхмӕ, уӕ райгуырӕн зӕхмӕ. Кӕсийыл дӕсазӕй цъус фылдӕр рӕстӕг нӕ нал уыдыстут, ну, Боря гӕнӕн ис фӕстӕдӕр. Фӕлӕ йӕ хъуамӕ зонат. Хевӕд уыцы хабар куы рцыдис мӕ, куы бахаудтат нӕ хуссайраг сыхӕгты къухмӕ, агрессорты къухмӕ. Хевӕдӕй фӕстӕмӕ мын ахӕм чидӕриддӕр бады, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фыццагдӕр уӕ ныййарджытӕ, хӕстӕджытӕ. Фӕлӕ уыдонимӕ мӕнӕ мах дӕр иумӕ архайдтам, сӕумӕй, зӕгъгӕ, тагъддӕр фенӕм, нал тагъддӕр сымбӕлӕм. Уым политикӕ дӕр уыдис, уым алы хызон чъизи хъусинаг дӕр уыдис, ӕмӕ сӕ спайда кодтой нисӕмӕ кӕсгӕ ӕмӕ фӕфыдӕбон кодта. Терын уӕ райгуырӕн зӕххыл стут ӕмӕ йыл цин кӕнут. Куыд ӕй уарзтат, афтӕ ӕз хъуыды кӕнын мӕ уарзут, ӕмӕ йыл афтӕ уарзонӕй уӕ чи фӕкӕнат кӕрӕй-кӕронмӕ, уе ввахс адӕмимӕ, ӕвзӕр хорздзинӕдтӕ мӕ фӕнды сымахӕн зӕгъын. Женеваг дискусситы фӕлгӕтты уагъд нӕ цыд иунӕг рабадт дӕр, кӕцыйы рӕстӕджы размӕгонд нӕ цыд не мбӕстӕгтӕй Гуырдзыстоны ахӕстӕтты чи бады, уыдон хъысмӕты фӕдыл фарст. Президент ма арвыста ӕрвыстаг Женеваг дискусситы ӕмсӕрдӕрттӕм ӕмӕ сӕм ӕрсидт, цӕмӕй ӕхсӕнадиуӕгад кӕной ахст адӕмы ссӕрибар кӕныны хъуыддаджы. Тыбылты Леонид ма стыр бузныг загъта Абхазы президент Рауль Хаджимбоӕн дӕр, кӕцыимӕ ацы фарсты фӕдыл ӕрдзырдтой дыууынӕм сентябры нӕ республикӕмӕ йӕ ӕрцыды рӕстӕджы. Хуссар Ирыстоны цыппар ӕмбӕстаджы ныхмӕ Абхазы Республикӕйы президенты барамындмӕ гӕсгӕ сӕрибаргонд ӕрцыдысты Гуырдзыстоны аст ӕмбӕстаджы, кӕцытыл Абхазы тӕрхондон хицӕн азты стӕрхон кодта республикӕйы территорийыл уӕззау ӕмӕ тынг уӕззау фыдракӕндтӕ саразыны тыххӕй, уӕлдайдӕр та шпионаж ӕмӕ диверсон террористон архайды тыххӕй. Ныр ма ноджы бузныг хъуамӕ зӕгъон, мӕнӕ нӕ Шурӕ бады сымах фарстытыл чи куыста, мӕнӕ хӕсуардӕн сты, хӕлдон иуылдӕр, мӕ сӕ хъуамӕ хъуыды кӕнат ӕмӕ сом кӕмдӕр куы фембӕлат, уӕд сын хатыр бакӕнут, сӕмӕнмӕ хъуамӕ сын уӕ сӕрӕй акуват. Зӕгъон, ноджы хъуамӕ зӕгъон хӕусы адӕймӕгты тыххӕй кӕсытӕ, неправительственные организациятӕ, чисто уымыты чи архайдта, уыдон кой дӕр скӕнӕм. Лира Филипповнайы кой скӕнӕм. Ну, бирӕ сты Дина Алборова, Лена Яновская. Мӕ ноджы бирӕ, мӕ бирӕ чидӕртӕ. Дӕр та 2014 азы Тыбылты Леонид ахст адӕмы хиуӕтты бирӕнымӕц бахатыдмӕ гӕсгӕ сарӕзта ныфсджын къахдзӕф ӕмӕ нахӕстонӕй ссӕрибар кодта Гуырдзыстоны ӕмбӕстаг Джераповы, фӕлӕ Гуырдзыстоны ӕрдыгӕй дзуаппон къахдзӕф арӕзт не рцыд. Слова особой благодарности я хочу произнести в адрес президента братской Абхазии Рауля Джумковича Хаджиба. И скажу вам, как бы для информации, когда он в сентябре прошлого года был здесь на праздновании 25-й годовщины республики. Отдельно я с ним эту тему обсуждал. Потом вот через Казбулата Иналовича мы выходили на наши посольства, ну, что ли, идя вот какими-то небольшими шажками к сегодняшнему дню. Слава Богу, получилось. Ныр Гуырдзыстоны ахӕстӕттӕй чи ссӕрибар, уыдонмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсы сабыр цард. Ӕмӕ президент куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ республикӕйы къухдариуӕгад хъуамӕ сараза ӕппӕт дӕр, цӕмӕй уыдонӕй алчидӕр царды ссара йӕхи бынат. Фыццаг рады дӕр уал сын хъӕуы материалон ӕххуыс бакӕнын. Уый нысанӕн президентон фондӕй рахицӕн ӕрцыд финансон фӕрӕзтӕ. Ӕмӕ хъуыды кӕнут вот своим силовым, волевым, президентским волевым решением освободил Джерапова. Джерапова. И чтобы вы знали, нашлись многие, которые критиковали президента, что от меня лапута на кухне бафтадысты. Я смотрю на вещи таким образом, я оцениваю и могу их оценивать. Я знал, что все-таки бесследно это не пройдет, и мы придем к сегодняшнему дню. Президентимӕ фембӕлды ма хайад райстой ссӕрибаруӕвджыты хиуӕттӕ. Уыдон бузныджы ныхӕстӕ дзырдтой сӕ ссӕрибар кӕныны хъуыддаджы хайад чи райста, уыдонӕн се ппӕтӕн дӕр. Даже не хватает слов выразить свое восхищение, ваше мужество. Как вы сдержали слово, свое обещание, сказали и твердо выполнили нам обещание, что наши ребята будут освобождены. Я низко кланяюсь перед всеми, особенно, Леонид Харитонович, перед вами, потому что вы задались этой целью. Были предшественники, и, может, они старались, но мы этого не замечали. Но вы вот сказали по-мужски, и вы это выполнили. Благодаря вашей команде, всем министерствам, ведомствам и всех тех, кто были задействованы в этом большом, очень трудном процессе, который длился долгие годы. За время вашего правления мы чувствовали очень большую поддержку с вашей стороны, материальную помощь, словом, вот таким уважением к нам. Ну, низкий вам поклон. Спасибо. Я надеюсь, что наши ребята оправдают ваше доверие и в дальнейшем будут достойными гражданами нашей страны. Тыбылты Леонидӕн бузныджы ныхӕстӕ дзырдтой ссӕрибаргонд чи рцыд, уыдон сӕхӕдӕг дӕр. Уыдон ӕргомӕй басастысты, ныфс сӕ кӕй нал уыд, се ввахс адӕмы ӕмӕ сӕ Ирыстоны кӕй фендзысты, уымӕй. 11 азы цъус не сты. Ацы рӕстӕджы уыдон бирӕ фесӕфтой ӕмӕ ныр зӕгъӕн ис, кӕй сӕ бахъӕудзӕн, уый баххӕст кӕнын ӕмӕ царды ныры уавӕртыл ахуыр кӕнын. Цӕмӕй уыдонӕй алчидӕр царды йӕ бынаты ссара, уый тыххӕй та ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у, цӕмӕй ӕхсӕнад сӕ фарсмӕ балӕууа. Тедеты Роза, Бететы Алим, Остаты Зауыр, Кусраты Тамерлан, информацион рауагъд Абон. Ахст лӕппутӕ сӕ райгуырӕн бӕстӕмӕ кӕй ӕрыздӕхтысты, стӕй Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы ӕхсӕн алыварсон ахастытӕ райтынг кӕныны фарстытыл сӕйраджыдӕр ныхас цыд президент Тыбылты Леонид ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы Паддзахадон Думӕйы Хӕдбар паддзахадты Цӕдисы бӕстӕты Евразиаг интеграцийы ӕмӕ ӕмбӕстӕгтимӕ бастдзинӕдты фӕдыл комитеты сӕрдары хӕдивӕг Тайсауты Хъазбегӕн сӕ фембӕлды рӕстӕджы. Уыдон ма цы фарстытыл уынаффӕ кодтой, уыдонӕн сӕ сӕйрагдӕрты тыххӕй у нӕ уацхӕссӕг Козаты Дзерассӕ ӕрмӕг. Уазӕгӕн ӕгас цу зӕгъыны фӕстӕ Тыбылты Леонид фехъусын кодта, зӕгъгӕ, нӕ республикӕйы абон ӕрцыд дзӕвгар рӕстӕджы, нӕ адӕм цы хабармӕ ӕнхъӕлмӕ кастысты, уый. Наши граждане, они по сфабрикованным делам находились в тюрьмах Грузии, и они осуждены на долгие годы, что ли, даже пожизненно, да, вот троим дали пожизненное осуждение, такое они получили. Естественно, мы всегда держали этот вопрос под контролем. Мы и общались с родителями, поддерживали как-то, как могли, и материально тоже. Но то, что сейчас мы этот вопрос разрешили, это, думаю, что тот шаг, который нужен было сделать. И я благодарю всех тех, которые занимались этим вопросом. Естественно, и Рауль Джункович Хаджимба нас поддержал, потому что тоже подписал соответствующий указ о помиловании некоторых граждан Грузии, которые были осуждены на территории Абхазии. И вот такой шаг нам дал возможность, ну, вернуть наших молодых ребят. Ахст лӕппутӕ сӕ райгуырӕн бӕстӕмӕ кӕй ӕрыздӕхтысты, уыцы хъуыддаг Тайсауты Хъазбег рахуыдта нысаниуӕгджын цау ӕмӕ банысан кодта, ацы хъуыддагмӕ Тыбылты Леонид стыр хайбавӕрд кӕй бахаста, уый. Это не рядовое событие. Я знаю, что огромная работа за все эти годы проводилась для того, чтобы освободить этих людей. Я знаю, что вы лично принимали, наверное, раза четыре, даже если не больше, были, ну, срывались все эти... То, что вам удалось сделать, это героизм. Так что я вас поздравляю, и лично вас как президента, и народ Осетии, что сегодня вот такое хорошее событие. Мы специально приехали, чтобы выразить вам и свою благодарность за вашу работу и за то, что вам удалось это сделать. Фембӕлды рӕстӕджы ма дзырд цыд Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы ӕхсӕн алыварсон ахастытӕ райтынг кӕныны фарстыты фӕдыл дӕр, уыцы нымӕцы партион къабазы дӕр. Тыбылты Леонид ӕрдзырдта нӕ республикӕйы ныры рӕстӕджы цы процесстӕ уагъд цӕуы, уыдон фӕдыл, уӕлдайдӕр та социалон къабаз ӕмӕ ӕндидзынгӕнӕн процессты. Плотно сейчас идут работы в рамках инвестиционной программы. И та большая помощь, которая идет из России, она идет по тем целям, по которым должна идти. И буквально недавно мы получили заключение счетной палаты, где практически все наши действия одабриваются в плане использования этих средств. Президент ма ныхасмӕ бафтыдта, зӕгъгӕ, республикӕйы къухдариуӕгад дарддӕр дӕр ӕххӕст кӕндзӕн Уӕрӕсейы Федерацийы уӕлдӕр къухдариуӕгадӕн цы ныфс бавӕрдта, уый, ӕмӕ Уӕрӕсейӕ цы ӕххуыс цӕуы, уый нырӕй фӕстӕмӕ дӕр хардз цӕудзӕн нысанмӕздӕхтӕй. Тайсауты Хъазбег загъта, зӕгъгӕ, хуссарирыстойнаг коллегӕтӕн кӕй дӕтдзӕн алыварсон ӕххуыс, ӕмӕ дыууӕ бӕстӕты коммунистон партиты ӕмкуысткӕнынад дарддӕр кӕй фидар кӕндзӕн, уымӕй. То, что касается счетной палаты, мы очень плотно работаем и с Татьяной Голиковой, и работаем плотно с другими. Мы знаем, что последние годы счетная палата очень довольна вашей работой, тем, что здесь проходит. Надо сказать, что если рассматривать все отчеты счетной палаты, то единственный регион, которым они, единственное, где они довольны и говорят, что у нас никаких вопросов нету к работе, это Южная Осетия. Так что спасибо вам. С огромным интересом за всеми событиями, которые здесь проходят, смотрят в стране. Вы лично разговаривали с Владимиром Владимировичем Путиным, и вы знаете, с каким интересом он отслеживает все процессы, которые происходят здесь. Тайсауты Хъазбеджы ныхӕстӕм гӕсгӕ Уӕрӕсейы Федерацийы Президенты администрацийы нӕ республикӕйы ныры къухдариуӕгады куыстӕн кӕнынц стыр аргъ. Фембӕлды рӕстӕджы ма дзырд цыдис Хуссар ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны республикӕты ӕмархайды фӕдыл дӕр. Фембӕлды ма хайад райста Хуссар Ирыстоны Коммунистон партийы сӕрдар Коцты Станислав дӕр. Козаты Дзерассӕ, Къусраты Тамерлан, информацион рауагъд Абон. Фӕндаджы змӕлды уагӕвӕрд, Транскавказы автомобилон фӕндаджы ӕдасдзинад, стӕй ӕндӕр актуалон фарстыты фӕдыл ныхас цыд знон хицауады сӕрдар Хъуылымбегты Доментийы сӕргълӕудӕй радон рабадты. Хӕццӕ райста президент Тыбылты Леонид дӕр. Темӕ дарддӕр кӕндзӕн нӕ уацхӕссӕг Чертхъоты Регинӕ. Хицауады сӕрдар Хъуылымбегты Доментийы сӕрдариуӕгадӕй нӕ республикӕйы хицауадӕн уыд радон рабадт. Уым хорзыл нымад ӕрцыд фӕндаджы змӕлды уагӕвӕрд халыны фӕдыл уголовон ӕмӕ административон бӕрндзинады фӕдыл законы проект. Рабадты хайад райста президент Тыбылты Леонид дӕр. Ацы фарсты фӕдыл раныхас кодта мидхъуыддӕгты министр Лӕууойты Ӕхсар. Уый ныхӕстӕм гӕсгӕ законы проект арӕзт ӕрцыд фӕндаджы змӕлды ӕдасдзинад бахъахъхъӕнын ӕмӕ фӕткхалӕн цауты ныхмӕ эффективонӕй ныхмӕ лӕууыны нысанӕн. Мидхъуыддӕгты министр фӕндон бахаста фӕндаджы змӕлды уагӕвӕрд халыны тыххӕй иварты бӕрц фӕфылдӕр кӕныны тыххӕй. В республике в настоящее время действует закон Республики Южная Осетия об административной и уголовной ответственности за нарушение правил дорожного движения от 22 июля 2009 года. Действующим законом Республики Южная Осетия об административной и уголовной ответственности за нарушение правил дорожного движения за большинство административных правонарушений предусмотрены низкие штрафы. в размере от 100 до 500 рублей, что не соответствует современным реалиям в области дорожного движения. Лӕууойты Ӕхсары ныхӕстӕм гӕсгӕ ма закъоны проекты фыст ӕрцыд административон фӕткхалыны рӕстӕджы шофырӕн машинӕ скъӕрыны бары гӕххӕтт райсыны фӕдыл нормӕ дӕр. Административон бӕрндзинадмӕ конд чи ӕрцыд, уыцы шофырӕн лӕвӕрд цӕудзӕн машинӕ скъӕрыны тыххӕй рӕстӕгмӕйы бары гӕххӕтт, цалынмӕ йӕ административон ивар нӕ бафида, уӕдмӕ, банысан кодта министр. Закъоны проект хицауады уӕнгтӕ банымадтой хорзыл. Уӕлвӕткон уавӕрты министр Санахъоты Сергей та раразмӕ кодта Транскавказы автомагистралы Хуссар Ирыстоны хайы ӕдасдзинад хъахъхъӕныны хъуыддаджы фӕрӕзтӕ, тыхтӕ ӕмӕ хицауады органты ӕмкуысткӕнынады иумиаг регламенты фӕдыл фарст. Настоящий регламент разработан в целях обеспечения безопасности дорожного движения по Транскавказской автомагистрали, а именно при осложнении лавинной опасности, при сходе сели снежных лавин, оползней и камнепадов, получении штормового предупреждения или информации о невозможности движения по транспортной магистрали. И для представления в Центр управления силами МЧС Республики Южная Осетия информации о сложившейся ситуации и режиме движения по Транскаму. Ацы фарст дӕр ӕмбырды хайадисджытӕ банымадтой растыл. Хицауады рабадты ма культурӕйы министр Остъаты Мадинӕ информаци радта йӕ дӕлбаравӕрд министрады куысты фӕдыл. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ фӕстаг ӕртӕ азы стыр хъусдард здӕхт цӕуы культурӕйы къабазмӕ ӕмӕ министрады иууыл сӕйрагдӕр хӕстӕй сӕ иуыл нымайы хъӕуты культурон уагдӕтты куыстмӕ хъусдарын ӕмӕ сын сӕ куыст сӕндидзын кӕнын. В информации отмечено, какой значительный объем финансовых средств выделяется на строительство и ремонт объектов культуры, различных культурных программ. При этом отмечая значительное улучшение условий труда, укрепление материально-технической базы культурно-просветительских учреждений, особого внимания и оценки требует эффективное использование созданного потенциала как в городе, так и на селе. Хицауады рабадты ма дзырд цыд нӕ республикӕйы царды ӕндӕр ахсджиаг фарстаты фӕдыл дӕр. Четхъоты Регинӕ, Коцты Заринӕ, Къусраты Тамерлан, информацион рауагъд Абон. Стӕм ӕмӕ фарастӕм марты Хуссар Ирыстоны паддзахадон арӕны режим фехалыны тыххӕй ахст ӕрцыдысты Гуырдзыстоны дыууӕ ӕмбӕстаджы ӕмӕ ивар бафидыны фӕстӕ ӕрвыст ӕрцӕудзысты фӕстӕмӕ. Уыдон урӕд ӕрцыдысты Цхинвалы районы Хелцуа ӕмӕ Громы хъӕутӕм ӕввахс. Уый тыххӕй фехъусын кодта нӕ республикӕйы паддзахадон ӕдасдзинады комитеты пресс-службӕ. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Куыстуарзаг адӕймагӕн бирӕ фӕндтӕ ис, фӕлӕ уал фыццаджыдӕр хъӕуы проблемӕтӕ аиуварс кӕнын. Знауыры районы Убиаты хъӕу цӕрӕг Багаты Ӕхсар ныр 4 азы дӕргъы кӕны фосдарды куыст. Уымӕн йӕ хъуыды ис йӕ фермерон хӕдзарад рауӕрӕх кӕнын. Фӕлӕ йӕ уавӕртӕ къуындӕг кӕй сты, уымӕ гӕсгӕ йын нырма фадат нӕй. Фермеримӕ ныхас кодта нӕ уацхӕссӕг Тыбылты Эльвирӕ. Цалдӕр азы размӕ нӕ республикӕмӕ цы хъалмыггаг ставд-къах фос ӕрластой, уыдон хъуыддаг рауад мӕгуырау. Фос фермертӕн уӕй кодтой банчы ист цы кредит ӕрцыд, уымӕ гӕсгӕ. Ацы фосы мыггаг нӕ климатон уавӕрты размӕ нӕ рацыдис. Уый фӕстиуӕгӕн фермертӕ фӕзиан кодтой. Бирӕтӕ ма кредит фидынц ныры онг дӕр, фӕлӕ сӕ иуӕй-иутӕ уӕддӕр сӕ къухтӕ нӕ ауагътой. Знауыры районы Убиаты хъӕуы цӕрӕг Багаты Ӕхсарӕн фермерон хӕдзарад ис ныр 4 азы. Уый дӕр уыд, хъалмыггаг мыггаг фос чи балхӕдта, уыдон нымӕцы. Фӕлӕ 2 азы фыдӕбоны фӕстӕ фермер фос баивта бынӕтты мыггагӕй. Уӕдӕй фӕстӕмӕ йӕ хъуыддаг ацыд хуыздӕр. Ныртӕккӕ Багаты Ӕхсары фермерон хӕдзарад ис 40 сӕрӕй фылдӕр ставдкъах фос. Фермӕ арӕзт ӕрцыд 2011 азы ӕмӕ дзы бынат ис 100 ставдкъах стурӕн. Багаты Ӕхсары ныхӕстӕм гӕсгӕ фермӕ арӕзт цыд республикӕйы хъӕууон хӕдзарады министрады финансон фӕрӕзтӕй. Кӕд бӕстыхай кӕронмӕ арӕзт нӕ фӕцис, куыстытӕ куыд ӕмбӕлы, ахӕм ӕгъдауӕй конд не рцыдысты, уӕддӕр ӕй хъӕууон хӕдзарады чиновниктӕ эксплуатацимӕ радтой. Ам зымӕгон фосӕн вӕййы уазал, астӕрд у бетонӕй арӕзт. Нӕй дзы кӕвдӕстӕ, стуртӕн не сты баст. Нӕй дзы родтӕ хъомылгӕнӕн дон. Ахӕм уавӕрты та зын кусӕн у. Багаты Ӕхсарӕн ӕххуыс кӕны йӕ бинойнаг. Уыдон сӕ бӕрны фосмӕ зилынц иумӕ. Дуцгӕ хъуццытӕ сын ис дыууын фондз сӕры. Уыдон ӕхсыр дуцынц дӕсӕй, иннӕтӕн та ис родтӕ. Цы ӕхсыр дуцынц, уымӕн йӕ фылдӕрӕй ахсынц цыхт. Багаты Ӕхсарӕн йӕ зӕрды ис йӕ хӕдзарад рауӕрӕхдӕр кӕнын ӕмӕ мӕргъты фермӕ саразын. Фӕлӕ куыстуарзаг адӕймагӕн йӕ бон нӕу ног фермӕ саразын. Ӕмӕ йын ацы хъуыддаджы нӕ хицауад куы баххуыс кӕнид, уӕд йӕ ӕркӕнгӕ продукци уаид дыууӕ-ӕртӕ хатты фылдӕр. Кредит кодтой. Уӕд мӕхсӕн кӕвдӕ саразин, скъола кӕнин, уӕлӕ мӕ научно саразин. Фӕнды ма мӕ иу фӕтыхи карчы балхӕнун, мӕ фосдони фӕфулдӕр кӕнун. Мӕ гыццыл зӕрӕстӕ мӕ размӕ ӕнцайун. Фосдарды куыстӕй дарддӕр ма Багаты Ӕхсар кӕны зӕххы куыст дӕр. Цы дыууын фондз гектары йӕм ис, уым фермер фӕнд кӕны мӕнӕу ӕмӕ йӕ фосы фаг бирӕазон кӕрдӕг байтауын. Тыбылты Эльвира Тъехты Джони, информацион рауагъд Абон. Хуыцаубоны 13 марты изӕры райдайдзӕн стыр мархо ӕмӕ ахӕсдзӕн авд къуырийы. Ӕвдӕм къуырийы уагъд цӕудзысты сӕрмагонд службӕтӕ. Чырыстон растуырнон диныл хӕст адӕм мыстысты Чырысти адӕмы тыххӕй цы хъизӕмӕрттӕ бавзӕрста, уыдон. Стыр мархойы рӕстӕджы ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у алыгъуызон хирхӕфсӕн ӕмӕ хъӕлдзӕг хъуыддӕгтӕй хи бахизын. Бар нӕй чындзӕхсӕвтӕ ӕмӕ ӕндӕр бӕрӕгбонтӕ нысан кӕнынӕн. Алы дыккаг, ӕртыккаг ӕмӕ цыппӕрӕм сабаты та уагъд цӕудзысты службӕтӕ, чи фӕмард, уыдон номыл. Уыцы бонты та фӕкӕнынц лауызтӕ. Иннӕ бон та у хатыры, ома прощенное воскресенье. Во время Великого Поста, во время первой недели совершается чин чтения канона Андрея Критского «Покаянный». И все христиане, которые хотят начать поститься, обязательно должны приходить на эту службу. Она будет совершаться в первую неделю Великого Поста, то есть 14, 15, 16 и 17 марта в храме в 5 часов каждый день будет совершаться чин чтения Великого канона Андрея Критского. В понедельник вечером после литургии мы будем освящать коливо, вареную пшеницу, и освящать нити, красные нити, которые потом применяются в как бы защита от зла, и как бы красная нить, она говорит о том, что начало Великого Поста всегда заканчивается красной светлой Пасхой. Во время поста человек воздерживается от всяческих, значит, развлечений. Он содержит себя в строгом духовном состоянии. Человек больше молится, меньше уделяет внимания, например, какой-то своей вот внешней части, больше уже внутренней, своей душе. Что еще можно сказать? Значит, больше, конечно, человек начинает посещать богослужение, так как в храме во время Великого Поста богослужения практически утраиваются.